Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Vina at taga Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan nila kay ko Reynaldo Jose kan nanay Conching Dulay, kastamot da Veronica kan Maricar Canta ti Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Happy birthday iti balasang ko ani Zane from Jonah Madriaga. Shout out kada Regiel Sacris, Wilma Baroga, Mary Ann Eugenio kan William Bolosan Sr. Martin kan Soria family ti Kamiling Tarlac from Vimelda Gapultos ti Singapore. Nanay Norbs, Eileen, Welin Damaso, Rian Trixie kan Michelle Almandras kan Tito Rodel Damaso from Joel Damaso. Happy birthday kada Maymay kan ti anak na ani JJ Hernandez. Shout out iti pamilya kada Ador Manangan kan aminan nga anak ko iti Inabaan Sur, Rosario, La Union, Purok 1 from Jara Asiana Manangan ti Doha, Qatar. Shout out kada Jasmine Rivera, Janice Inod, Cristel Telan, Aaron Machas kan Imelda Cabang. Advance happy birthday iti apok ani Edward Bautista di Tabinalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Passion family iti Villa Carmen Ramon Isabela from Dalin Passion ti Kuwait. Gutierrez family iti Prado Umingan San Quintin from Jake Pascual. Rapakon Mundo Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra kan amin at taga Santa Catalina Ilocos Sur from Leniki Alejo.
Shout out kanila kay ko ani Dante, kastamot the Dave, Princess, Fiona Mea, Rich, Raisa, Sabado, Polmano kan Basic Family, Tisicho, Bubor, Nagilian, La Union from Imelda Velasquez. Shout out kada Cheryl Artap, Ruby Dasalia, Corazon Gasmin, Susan Ulog kan Raisa Tugas. Pataray kan Sugitan Family ti Karupian, Cagayan from Juliet Sugitan. Nuol kan Kanaway Family, kastamot da tatay Tiroy kan nanay Margarita Ancheta, kan Sario Family ti Malig Isabela from Ronnie Kanaway. Shout out pa'y kada Maricel Daligis, Marife de la Cruz, kan Maribel Bowat. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Vina. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan Avina at taga Ilocos Norte. Inauna ak kada kami nga agkakabsat, iso nga ingkarkarigatan dak apinagadal da tatang ko, tapno apaman a makaturpusak kat makatulong ak kano kadakwada. Makitaltanon laang ni tatang ko, kat ni nanang, pasaray makitang dan no daag pagapas, wenno anyapay amabalin apakitang danan iti talon, wenno iti uma. Sumursuro takmat ka ni nanang naawan klasek manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idag tawanak iti 58. Nasapa kamutita nakaawid lakay. Awan unay inubrami iti talon, isoan nasapa analpas. Dagita anak mo ay, at dada ka di amin ay. Ni Vina ti awan pay, ngamdag iti addina, adadan itay pay. Kasta ka di. Ay, gayam bakit? Nakabulod ak ni amo iti kwarta. Diyay pagbayad ni Vina iti pagadalan. Ay, naimbag mo, tap na makabayad manen. Sapay adupay dagiti kasapulan agatangan na. Basta ti importante, makabayad nga umunatap no maka-examen. Ano santan, taapaman a makaturpos, at dantun katulungan tay ti panagadal dagiti kakabsat na. Una, sungar ni karkarigatan tatag trabaho para kan kuana. Nalaing kaharodag pelerson, madamdamalaeng at dantun ni Vina. Sigurado amaragsakan day jay, numaamuan na nga dagaya man pagbayad na iji pagadalan. Malangarod, tapag isa amangan tayon tumutten, apaman ang makasangpet ni Vina. Vina, ada na bulod ni tatang mo iti amo na apagbayad mo iti pagadalan anak ko. Ha? Agpaiso nanang? Ay na, agyaman nak. Kunak na agpromisori no takmanan. Aginggat ka bailan mi nga iremedyo, aramiden mi anak ko. Basta saya atom ti panagadal mo, tapno matulungan na kamin tumutten ka ni tatang mo. Wan nanang, di kay agdanag. Di ka pa'y lamakin ubnubyo, taubig ka pa'y. Di mo tultuladan dagiti daduma na sapa na sikugan, kat saanan ang nakapagtuloy pa'y nga agadal. Wan nanang. Mala, kayabanan dagiti kakabsat mo, tamangan tayon. Ang mga numabisinan jay amayo ang naggapu iji talon. Nagkapong Vina, itay pa nga orayan ka ditoy. Napanak nga rod nagbayad iti tuition ko. Naimbag tada na bulod ni tata nga pagbayad ko. Sigurado ang maka-examen akton. Apay aya, anya ti bagam? Kwa, di kanto nagklase iti mauda a subject mo ha?
Mapantalangan nagpasyar. Anya? Ngamdandanin ti examen. Masapula sumrer ka. Tapno maamok no anya dagiti nasken ama review para iti exam. Vina, damagam tulangan ka dagiti gagayem mo. Saan mo ta problema dayta? Aday ta ka manon. Puro pa share ti ammom. Apay, ada kwartam? Siyempre Saan ka mo't nga awisan na awan kwartak? Basta, orayan ka manin dito inton madamdama ha? Sige nga Rod. No isuti ko nang. Kunak no ija parke ti papananta. Apay, anya ti aramidon ta ditoy. Kan asino ti akin balay ditoy. Balay dantik na ito Napanda ngamin ija Manila. Isong embati dati tulbok ti balay da ija balay mi. Apay nga Rod nga dakan ka. Siyempre, inlibas ko ngayon nala. Tapno dito talangan ni agtambay. Saan nga iti parke? Ngam, mga no da makakita ka data ditoy. Ipulong da ka ni Antim. Awan, di ka kadagdanag. Siyak ti makam mo. Apay, di na ka di kaya takadwa. Haman O, di awan nga ro din tado pa sa Uvina. Mala, agtuwaw ka di tatagbuya tayo ti TV. Pagin inanaan ta. Saan tang agbayag dito ya? Diyak kaya ti marabyan nga gawid. Un ka di. Mabit na lang di TV na. Di kagdanag. Siyak ti makam mo. Iti day di nga isusurot ko iti nobyok ani Leo manang Emmy, Jack na pagkadkadan kat adda na pasamak kada kami. Dayjay ti umuna agundaway ana ilawan kami manang Emmy. Saan ngamin nga amo dagiti dadakkel ko nga adda nobyok. Iso atunggal marabyanak nga agawid, ipambar ko nga da inaramid mi a project wenno assignment iti balay ti maysa a kaklasek. Awan mo't panagduado dagiti naganak ko, gaputa na talek daunay kanyak. Manipod idi manang, masansanan a sumurutak ni Leo, iso asaan analiklikan, anapasarunwan tipan nakailawan mi. Na pasamak ka data Leo. Madandanaga Anya ko mga iti pagdanagam Vina. Nungay agbunga ti kanayon apan nakailawan ta. Sigurado akaungot tak dagiti dadakkel ko. Sapay siya klaang tinamnamaan da makatulong to kadakwada. Tasyak ka ruti na una. Di ka di madanagan. Di agasawa tan na ogsikog ka. Anya? Uy, saan tapay akabailan? Nakaububing tapay laang. Kan anya langan ti makuna dagiti naganak ta. Sapa ikarkarigatan daklaang apagadanan dagiti dadakkel ko. Siyak ka di ti makaamukan ka. Di kagdandanag, wen. O niya ngay. Di ta nagsayang iti kanito. Madamdama lang. Agsinatan to man ang tagawid tan. Vina. Leo. Oh, di mo ko na naagkadkad ka. Ita ka di pa'y. Katsikan tinang ibaga namin anon anaylaw anta. Basta, ganad ta kumarod Leo Madandanagan ak namin talaga.
Apay Vina, awan sarot mo ita. Naladaw ka mo't nagreeng. Nagmati nga mintirik nanang. Itay pa'y akayat ko ti bumangon ng akakapsutak. Ha? Ang mga noon yamot na itan Vina. Kanayon kan tumot kami na marabyan nga agawid. Iso na urnungan kan iti badnog. Nanang, Ang mga noag sakit ka iti kastangar aramidam. Malamangan kakit din. Tapno mayin na nampay dayta. anya ti masida aya nanang. Anya mo tunday ta si daw nanang. Diyak mang guston ti angot na. Nay, sigod mo ta kaswitar arbo saron tayo Apay ako na maadi mo kaya ti angot na ngay. Talaga, diyak magustuhan ti angot na nanang. Nanana, apay ngay akas di ti jar ni Vina. Agdul-dulok mo tan. Kan, aguray ka. Amangan mo't no. Ay, Diyos ko. Sapay kumatasan apod no ti atap ko. Sapay kumatasaan. Pakawanandak nanang. Tatang. Agpaiso ka di ti atap may amasikog ka. Agpudno ka, Vina. Oo, nanang. Masikogag. Kasano na pasamak day takatawan mo ti amo may anobyom. Anya ka batan, Vina. Apay anaramid mo ti kastoy. Di mo lapin ang panunutan ti sakripisyo mi ti ama ang tapno mapagadal da kalaang. Asino ti nakasikogkan ka? Nileyo, tatang. Tinobyo. Ay unay kan anak ko. Nakaubingan ka pa'y laeng. Kapailan yung arudan ayat agpamilya iti day ta ibagbagam anobyom. Sa dino tayan na. Paumayim dito'y balay ta kasaritak. Namnamaon mi mo't lakit din nga agad adal ka. Ngam sabali mo't gayam ti aramidam. Nanang. Masapol nga itakder na kaday ta alalaki. Tani, masikog kamatan, Vina. Naibagakon kan ko na ti kasasaad ko, tatang. Kat nakasagana ka na makisarita kada kayo. Apay ngay asiksik at imay. Ayan dagiti naganak mo. Sina dagiti dadakkel ko, tata? Makipagnanagdak langit ayan ti ulitag ko. Ayan na nga ruday tanga ulitag mo ngay. Kuha, tata? Naibagakon kan kuha na tinapasamak ng nakaungot kanyak. Makaamuak ka no amang sulbari ti parikot ko. Ay, na yan. Kasano kayong arudan kan ni Vina? Nang runa tagbalin nga anak yaw. Tata, nakasagana ka mga langon kan ni Vina. Kat napagnumuan mi amapan kami ije bagyo. Anya? Bagyo, kunam? Anya nga itaramidan nyo ijay? Nakadadayo da siya alukar. Kuha nga min, tata. Ado di kabagyak ijay. Makipagnaad kami pa ilang kadakwada. Tainton makastir ka kung iti trabaho. Sumina kami to umutlaeng. Sigurado ka nga raon nga dati pagtrabahuam ijay no bilang. Adda, tata. Nakasarita kung ti may sa akasinsin ko. Kat may sarak na ka no iti pagtrabahuan na. Ay. Mala. No dahi ta ti desisyon nyo. Sige kinaikayat yun dahi ta. Iso asang won yung arod. Italukmikan ka ni Vina.
Ngam ikarim adi mong tulukwan, wano paspasakitan ti anak ko, naawatam. Ikarik tata, siya kung di makaamo ko ni Vina. Kasta mo ti nitagbalin tong anak mi. Agyaman na kiti panagtalakyo kanyak. Namnamain nyo. Apaman na makaurnong kami ka ni Vina. Kan apaman nga da kami ton iti hustong edad. Agkalay sa kami ton, tata. Panagkunak, saan sa arumbang tinagbalin na pangandang talakay? Emilia, bakit? Kasanulaangan no saan ngagtungpal day dya lalaki iti saritaan. Kasanulaangan ti anak ta. Ikararagtaasan ko mapasamak na ita, Emilia. Ngam aryong, kasanuno mapasamak ti pagamam kaak. Agbabawi aki tinagbalin a pangandang taaryong. Sabali nga minti agparparik na kanyak. Madi a talaga tiriknak itikas jay a nagbalin a pangandang ta. Kinapudno naman ng Emmy. Nagdanag akmatlaeng iti yaan nugot dagiti dadakkel ko itikid daw ni Leo. Amapan kami agnaed iti syudad ti Baguio. Ngamga po iti kasasaad ko idi, intultulok kulatan ti kayat ni Leo akaayan-ayat ko. Kat simuro takken kuana nga uray saan kami pay a nagkalaysa. Nakastrek nga rod iti trabaho iti Baguio ni Leo, babaan iti tulong ti kasinsin na. Kat ijay matan nga impas ngay ko ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan a pananggad ni Leo, kinabailan min tinagabang itinagnaedan mi, iso a nagbukbukod kamin manang. Aminado ak asipod pimanaw kamin iti lugar mi, namin pinsan matan anaputod ti komunikasyon ko kadagiti dadakkel ko, ta saan pay mat ngamin idi nga uso ti cellphone. Naanayas pa'y mati panagdanami ka ni Leo iti sumagmamano abulan manang. Ngam iti agbaybayagan at danadlaw ko kankwana. Ka lang asumangpet. Rabiin Kat nagapo nga ro iti trabaho. Apay, ada problema? Ha? Apay kastamot ti panagsasaom kanyak, Leo. Kasano, makapabwisit ka. Ultimo dagiti tarakang tangason agtatauldan. Tamabuisit damat ken ka. Nabambanog ti tao agtrabaho kas tapay ti ipasabat mo iti sa sangpat ko. Kaya't mo, tadya ko nagawawid. Unay kamutan, Leo. Siyempre, ekspektarak nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Amumot nga gururay kami iti anak mo di ti balay. Katanya nga rin kahit mo. Balay, trabaho aklangan? Saan ka di aday ta ti rumbang? Adan pamilyam Leo. Kasla ka pa'y lagunggunay abaro. No. Kunam idi nga agurnong ka tapno makapagkalay sata. Nga maapay nga aging gaita. Awan mo ton ti dakdakamatom may papan iti dayta abanag.
Kasano nga makaurnong at nagninamot ti amin nagagatangan dito eh. Dandan di pa nga rin umanay ka datayon ti masuswidlok sana. Di mo mat ngamin ipaima kanyak ti sweldong tapno makaurnungak ko ma. Anya? Naglaing kan? Agtrabaho ka mo't ano kayat mo ti maadaan iti kwarta? No kayat mo ti makaurnong? Hanggang da ito ti ibagak kan kavina. Di mo namnamaan nga ikalay sa kapay. Anya? Makapauma ka din na. Nalaos ti babawi ka nang itakder kan kavina. Nalaos ti pa nagbabawi. Talaga nagbalimon anamin pinsan ni Leo. Saanan ang matungpal dagiti ing Karina idi kadatatan. Kumusta nga tamot ang dagiti dadakkel ko? Awan pulusan ti damag ko kadakwada. Manipod imay kami diti bagyo. Di mo't ngamin kayat ni Leo nga gawid kami kumamot iti lugar mi. Kunak na makatulong ak kadatatang. Uray adan kadundanak. Umjak mo't maaramid. Tanagrigat mo ti biyag mi diti bagyo. Sakit, sa bali pa yun ti mapaspasama kita. Tanagbaliwan ni Leo. Rimwarot ti pudpud no aburik na. Kaya rigak pa ikit ti bamban ti nga agururay laang dito idagus mi iti anyaman asumaro na mapasamak iti panagbiag mi. Kasladya kon maanusan ni Leo. Amok nga awan namnamak anasaya at amasakbayan mi iti anak ko iti danana. Amangan numanayunan la ti anak mi, no ibantay ko ti bagikan kwa na. Idin to ta imparupanan kanyak, analaos ti babawi na anang itakder kanyak. Tsak kayatan nga damanan mairaman iti rigat ang mapaspasaran mi ita. Iso ati kasayatan nga aramidak. Kasaritak tinagayam ko akaruba mi. Barang matulungan na ak. Awan pulos kwarta ngay igamak. Iso ano jak agaramid iti pamuspusan. Tungpal biyagan nga agrigrigat kami iti anak ko. Iti dan na ti irresponsable nga ama na. Ada kami. Si kakadi nga agpay sovena. Wan tatang, siyak nga rod. Ada kami iti anak ko. Ay na. Nabayagan nga awan damag mi kada kayo kan ni Leo anak ko. Sipod pimanaw kayo di kay mo nagpakpakita. Pasensya kayong tatang. Nagado ngamin iti saan aninamnama na pasamak. Kasta ka day. Agumapay nga ada kayo lang iti anak mo ti simbang pait. Ayan na ngay ni Leo. Pinanawan min tatang. Anya? Diyakon makaanos iti danana. Kakaasi kami iti anak ko iti danana. Kalaat ang nagbaliw. Kat binaybayan na kamin. Kinapudno na. Nagpatulong ak lang iti kaaruba mi. Iso nakaawid kami ditoy. Iso dati nang ti pagplete mi, tatang. Kasta ka day. Ay, tinasaya at umudag ka pa'y anak ko. Dito'y unag nga ituloy tati agsarita.
Anyan, nagalaskat gaya mong taramid na dyan lalaki. Kunak no nasaya ti kasasado di bagyo. Iso analipatan na kamin. Ngam kastamat gayam tinapasamak anak ko. Amo ti Diyos, no kasano ti ayat ko ang makapasyar dito'y tatang. Ngam saan nga ipalubos ni Leo. Ay, wan gayam tatang. Ayan ni Nanang. Apay ajak na danon diti balay. Pina anak. No adu tinapasaran nyo nga agi nasipod imadayo kayo diti lugar tayo. Adu matlaang tinapasamak dito'y adi mo amaw. Tatang, Nabayaga na idalit ti inam sipod imadayo kayon. Kanayon na kaiti abirukan. anya? Nanipod awanan damag mikan ka. Nang rugimot din asaan anang nangan iti husto ti inam. Aging ka na idalit. Kinasaritak dagiti kakabagyan ni Leo ditoy. Tapno mabirukan da kayo. Ngam ultimo dagiti kabagyan na ijibagyo kat di da kano ammo. No sa dino ti imakaran nyo kan ni Leo. Impanaw na kaming amin iti ayan dagiti kakabagyan na iti bagyo tatang. Tapno maaramid na ti kaykayat na nga awan ti mangiparit. Isumot lagayam. Ala, umay ka anak ko. Kasaritak dagiti kakabsat mo tao awiranda pay laang ti kaanakanda. Mapanta itaayan ni Nanang mo. Tatang, apaya dito'y sementeryo tinangipanan nyo kanyak. Kaya't mo makita ti inam saan ka di. At day tati pansyon ni Nanang mo. Mano abulanin, manipod na itabon. Saan? Sana po no dito ang makit-kita. Pimusay day di inam at tinagan mo ti isawsawang na, Vina. Ipatpatag na kaunay day di Nanang mo. Sikat ti binirberok na aging gay ti kaudyanan nga angas na. Nanang ko. Aboy ang pinanawan na kami. Aboy ang di na kinuray, Nanang. Vina, anak. Pagawasan nagnanang. Diyak na gayatan tinapasamak. Nanang ko. Vina, anak. Anya nga iti planom ita. Agnaad kami dito iti anak ko, tatang. Di ako nagsublipay ka ni Leo. Total, imparupanan kanyak analaos ti babawi na anang itakder kanyak. Imbaga na pa yan adina kun kayat nga ikalaysa. Dahil iti pagbutbut ngan unay day dinanang mo ang mapasamak kan ka anak ko. Iso akapampanaw yu payla idi dito'y lugar tayo. Kinasarita na kaun asaan ka no arumbang tinagbalin a desisyon may. Tatang, Kinapudno na anak. Paspasapul na kayo idi kanyak. Iso na lang ta nagbalin ato bang ti kinarigat ti biyag tayo. Iso adjakon na aramid tikid daw na. agbababawi ako, tatang. Gapo iti kinasukir ko iti. Iso akas to'y tinapasamak kanyak. Ubing ka pa'y anak ko. At daapay panawon tapno ilintig mo dagiti bidot mo. Nang runa ita,
taadan anak mo arumbengay sa ganaam itinapintas ang masakbayan. Wan tatang, manipod ita, mga barwanan akon, kat babaan day ta ititulong niya. Tulungan dak amang rugi tatang, kat ikarik adi kay tubaybayan kadagiti kakabsat ko. Vina, syakti amam anak ko. Kat mamati ak ano si bibiyag paylaeng day tinanang mo. Sigurado akas to'y mutlaeng ti kayat na amapasamak. Kanayon ko nga ikararag asapay kumataagdadan na tayo mutlaengan. Nang ro na itataawanan day dinanang yaw. Wan tatang, agdadan na tayo manan. Agsapo laki ti trabahok, tapno makarugi tayo manan asang kapamilya. Agtitinulong tayo, tatang. Nasaam tinagbanagak iti isusurot ko iti ama ti anak ko manang Emmy. Ngam nasasaam man gaya mon ti sinang petak a kinapudno iti panagsublik iti lugar mi. Nupay kasta, masapol nga agbalinak a natibker, tamay saaket nga ruden nga ina iti naganos nga edad ko. Manipod idi, saan kamin a nagsisina kada tatang kan kadagiti inaudi a kakabsat ko manang. Napagasatan akmet a nakasapol iti natalgad at trabahok iti matlaeng lugar mi. Iso sinaysayaat ko ken inanadak ti simmangbay kanyak nga oportunidad ket nagbalinday toy adakkel at tulong iti pamilya mi. Awan motten pulos damag ko ken ni Leo manipod nagsubliak iti lugar mi manang. Iso akagiddan ti pananglitop ko iti amin a nagkurangak iti pamilyak ti panagbalin ko met a single mom. Gapo siguro ta nagbalin akarit kanyak ti amin a napasarak. Ken gapo matlaengen iti pannarabay ti Diyos manang Emmy, na ikagumaak a naisakad ti amin, babaen iti panagsalukag ko. Natulungak dagiti kakabsat ko iti panagadalda, ket napasaya at mi ti panagbiag mi, apaman a nakasarakdan iti trabaho da. Ultimo ti anak ko manang ket nakaturpos metten iti kolehyo. Ket madamaitan nga ag-grade review para iti board exam. Si bibiyag pay laeng ni tatang nupay nakapsuten taagsalog metten ti pigsana. Ngamkas na ikarik idi. Aramidak ti amin para ken kuana, barang babaen iti kasta ket masulnitak ti amin a nagkurangak karamanen ti para kuma iti daydi inak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Vina. Vina, pagayam ko, nagbalin man a nasalimuot ti padas mo, idi kabambanwagam, na ikagumaamot a nalitupan ti amin, idi nakaamiriskan. Sayang laeng, taawanan day di inam kadagidi agundaway. Kat di na nakita pa iti panagbaliw mo, kan panangilintag mo iti nagbiddotam. Ngamkas iti nakunamon, inramraman mo day di inam iti nalaos apa na nga sikasong iti amam. Maragsaka na iti panagbaligim anang ilintag iti amin pagayam ko. Kat sapay lakuma, taagtultuloyan day ta aginggat ingana. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti
Bibiyak. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti nagla